tío, dime tu parte. ¿Quién quiere sangre? ¡Ponga las manos en el aire! No me digas, tío, dime tu parte. No me digas, tío, dime tu parte. No me digas, tío, dime. Lo que tú quieras, mi queridísimo Vale, acá estamos para ti. Vamos a ver esta gran batalla que es un asesino contra Arcano. Mucha gente solamente conoce el segundo round de asesino, lo cual solamente, o sea, no está mal, por supuesto, pero te estás perdiendo de mucho. Te estás perdiendo de mucho. Vamos a ver, al menos la parte escrita de el Arcano contra asesino. Sí, porque el tercero es freestyle, ¿no? El tercero es freestyle, definitivamente. ¡Ey, yo! Sí, ¿verdad? ¡Ey! Más o menos. Hubo un momento en el que parecía pelirrojo. ¡Tráiganme a Leptos! Ah, no, la batalla es contigo. Adameas, ¿para qué chingaos? Ya le gané en el mismo evento 2 años consecutivos. No. Arcano, solo tiene sexo con su mano. La última vez que estuvo en contacto con el culo de otro ser humano fue el de su hermano. Para él, un día cotidiano básicamente es vivir como si fuera una canción del grupo Marrano. Su madre es un furby, su padre un enano, su ano una entrada a una ciudad de reptilianos. Ey, escuchen, paisanos, escuchen. Hoy no quiero tener el papel de verdugo, lo juro. Solo les daré barras con chistes en un futuro. Ay, no quiero rapear duro. ¡Acaba de hablar mierda, asesino! ¡Ya pártale el culo! ¡Seguro! Primer espadazo y se rompe tu escudo. Anudo tu lengua y te quedas mudo. Energúmeno ni en sueños húmedos alcanzas el nivel que presumo. Tu mejor referencia será haber perdido ante el número uno. Yo, ok, este gallo es de cornflakes, miren cómo lo desplumo. Tu disco es un hot cake, tus barras son all brain, las comí en el desayuno. No, güey, prueba mejor en el all play. Aquí solo lucha los rudos, en tu billetera siempre hay post day. Y en tu cara un letrero de soy gay, cada vez que intenta rapear como un hombre maduro. ¡Wow! Era una temporada muy diferente. Qué gran... Sí, maduro, y me dura. Me duras menos que un six pack, que un paquete de zigzag. Si llamo a tu puta madre, llega más rápido que la pizza. Mira este maje, parece un personaje salido de un cortometraje de Pixar. Y mi dialecto fue diseñado por el arquitecto del templo de Chichen Itza. No, estás asustado, tienes taquicardia, sufres asfixia. Estoy proyectando imágenes en tu mente que te desquician. Saldrás vomitado, asustado y mojado, pero te tengo una buena noticia. A pesar de todas las vueltas que te di, querrás volver a venir. Será como tu primera vez en el Six Flags. Aunque yo... No. Oye, este es de los que fueron estrellitas en su infancia, pero cuando crecieron perdieron toda la gracia. No. ¿Cómo? Fuiste un éxito de la niñez, tipo la canica de Imanol, solo que este mongol fue la versión de batallas de freestyle en español. Yo, y en batallas yo solo cuento con 2 cosas, mis huevos y mis frases. No necesito hacerme el chistosito poniéndome disfraces. Por cierto... Por cierto, ¿dónde está tu vestido de gata? ¿Hoy no quieres salir a jugar? Yo también traje mi traje, pero este es de guerrero jaguar. Y voy a... ¡Ey! Yo también traje mi traje, pero este es de guerrero jaguar. Y voy a quemar todas tus hojas en esta batalla, tal y como hicieron con los códices maya. No. Con esa cara, imagina si caminara por Sinaloa. Tu cabeza es la presa y los colmillos de Quetzalcóatl. Yeah. Tienes enfrente al rey y poeta del micrófono, lo que me convierte en reencarnación de Nezahualcóyotl. Amo el canto del cenzontle, pájaro de 400 voces. Te sacaría el corazón, pero tu sangre no es digna para los dioses. Y los que quieran ver algo de ti como buen intérprete, esperarán eternamente como el Popocatépetl. Tlaloc va a aplicar sus poderes en tus ojos y yo me encargaré de que las gotas tengan un tono muy rojo. Y lloras tanto que este recinto se convierte en una cancha de waterpolo. Si vierto mi poción en el micrófono, invierto los polos. Me vengaré metiendo cada monumento a Colón por tu colon. Ey, fíjate que no me reía de los chistes de Polo Polo. Hasta que te conocí fue que los comprendí todos. Porque es homosexual. Ey, yo,
pero él es fan de el cine gay, hentai y los glandes grandes. Yo no soy Hernán Cortés, soy el Descortés Hernández. ¿Y qué les dijo? ¿Y qué les dijo? Que este pijo es un competidor. Por favor, no lo agranden. Si solo es el hijo menor de Ned Flanders. Yeah, sí parece, ¿no? Igualito, mi carnal. ¡Maldito marica! No. No vino. Yo. Maldito marica. Ya se te está haciendo agua a la boca por llegar a la fiesta arco iris. Tus ojos no creen lo que ven, se les está desvaneciendo el iris. Tu culo no se controla cuando mi voz se fusiona con el rhythm. Y tus manos no aguantan un segundo más, quieren hacerse el harakiri. Y ten cuidado con el rayo temperatura volcánica que me sale del índice. Esta perra sigue esperando la última torre que la rescate el príncipe. Estás pasando como la economía de tu país, o sea, momentos difíciles. Oye, Arcano, Red Bull te dio alas y te convertiste en Tinkerbell. Oh, eso está muy verga, ¿eh? Bien. Le dijo. Y no volarás a mi altura ni aunque te dé sobredosis de Red Bulls. Mi escritura musical es triste, parece la partitura de un blues. Ups, traigo luz en la voz como Jesús. Tentáculos que salen de mi espina como octopus. Oye, pime, dime, dime. ¿No que esta nueva liga iba a ser la más deluxe? Entonces, ¿por qué me trajiste al primer pendejo que viste en el turibús? Pendejo. Entonces, ¿por qué lo organizaste tú? Ey. Ey. Yo. Yo. Han oído Arcano toda su carrera. Chido, respeto, pero hemos visto que habla de las madres. Tranquilo. ¿Qué le dije? Habla de las madres. Tranquilo. Pártele su madre. Todavía no acabo. Es su madre. El arcano puso una cara de ¿qué? Chido, respeto, pero hemos visto que habla de las madres. ¿Alguien está ahí respetando a una mujer? ¡No! Un crack, es el mejor de la historia. Todavía no acabo. En su madre. Oye, desde entonces los rantes del asesino duraron un vergo, ¿no? Sí. Sopenco. Ya llevan 8 minutos. Tengo a tu gorda madre desnuda en mi cama bailando flamenco. Y al verla con su me nacen unas ganas de aventarla al pozole en lugar de al puerco. Pero, bueno, para que me entiendas, me recuerdas a dos hermanos que son tus compatriotas, el Tote y el Shota, pero no por el flow de tu boca, sino porque tu madre es una foca, motherfucker. Oh, bueno, tú eres Arcano, ¿eh? Te voy a meter un macho y una hembra de cada especie como el arca de Noé. No, ¿eh? Debajo de ese pantalón trae una pantaleta que dice soy fan de Zoe. ¿Cómo? ¿Eso qué? Messié. El papel de mi CD es el papel de mi CD para los MCs. Mademoiselle, usted tiene sed de semen, lo sé. Yo soy mexicano y borracho como José José. El español y marica como Miguel Bosé. ¡No! ¡Yeah! Pero no, no. No. Con el homofóbico, mago. No, esperen. El asesino este de es un espécimen más raro. Tiene la cara de Facundo y el cuerpo de Omar Chaparro. Cada vez que rapea enojado parece un minion morado. Lárgate a cagar en Dios y deja de cagar el palo. Eso está bien verga, güey. Finish him. No. Finish him. Ese fue el primero. No. Ya me acuerdo. De los primeros, sí. El primero fue contra Cooper, ¿no? Te vine a volver la vida infeliz. Sí. Pilas. Como la cicatriz que atraviesa la cara de una actriz. Y tú veniste a dormir a los MCs como el hashish de tu país. Mi disco está en todas las casas, es la tortilla de maíz. Te deja vomitando sangre como el guitarro de los Kiss. La única pintura que hay en tus manos es de las uñas por el barniz. Aquí pintamos grafitis. Fuck the police. Ah. Esto. Nice. La única pintura que hay en tus manos es de las uñas por el barniz. Aquí pintamos grafitis. Fuck the police. Además de arrepentimiento en tu jeta y en el pavimento, tu silueta con his. Please, tu mentalidad de Miss Universo no puede con la calidad de mis versos al montarse los beats. Es más, date una vuelta en la pista, ya te estás destrozando los beats. La centrífuga de mis skills te sacan hasta la matriz. Kikiri, quieres estructuras inmensas como la Torre de París. Te vine a construir un muro de silencio como Javier Solís. Mm-hmm.
A mí no me digas tío. No. A mí dime tu padre. Oh, de ahí lo sacaste, ¿eh? Te fuiste a tomar por el culo. O sea, que a chingar a su madre. ¿Dónde están los pesos pesados? Ya estoy cansado de los aprendices. Que España me ataca. Me da más miedo cuando MC Dinero lo dice. ¡Ranguada la mierda! Oye, está muy... largo. Fóbico ese vato. Pero muy verga, güey. Se pasó de verga. ¿Quieres salir a jugar? Pero el Arcano lo desmonta, güey. ¿Sí? Mira, vamos a ver el de Arcano, güey. Vamos a verlo. Vale 14 dice, tranquis, nada de rapear en beats raros o como Kiko por ahora. Gracias, mi queridísimo Valentín. Pero terminamos eres el la mejor, batalla. Güey. Eres el pinche mejor, te amo, güey. Sigamos viendo. El Cuaco dice, eran otros tiempos, sí se vale tirar sangre. Todavía se vale, pinches dramáticos. Todavía se vale. Hay dos o tres comentarios de que, güey, eso se podía decir. Ahora ya no se puede porque los... No es cierto, güey. A todo el mundo le valen verga las escritas. Nadie te va a cancelar, pinche estúpido. Vamos. Si el Mao ya tiró las del ABC, no le hicieron nada. Bueno, le dedicaron favor, un par de artículos, pero no le hicieron nada. Sí. Arcano, ¿estás ready? Round one, dale. Cuando quieras, Tete. Me abriste tu casa haciendo gala de tus bienes. Pude ver los trofeos que dicen lo bueno que eres. Y además de las fotos de Juan Gabriel y Luis Miguel que tienes, me encontré una habitación llena de pósters de Adrián y Santa RM. Le está diciendo homosexual. Wow. Aterricé hace unos días. Les enseñé la visa. ¿Y qué tenéis en México que me saque una sonrisa? Dijeron, pasea por Cancún, disfruta de Chichen Itza o mira al asesino llorando por Televisa. ¡No! Buen recibimiento. Para el pueblo, pan y circo. Para el mal MC, programas que le arreglen el verano. Me dijeron que estás bizco porque tienes un ojo mirando al Sabadazo y otro al Club del Italiano. Ese güey fue el primero que hizo ese recurso de... ¿De bizco? De tienes un ojo viendo a una cosa, otro viendo a las vergas. Y siento que ya para ese momento el recurso de bizco ya estaba bien choteadote. Sí, pero... Diciendo que se estuvo bien verga. Lo prohibió, ¿eh? Sí, ¡te fuiste a Bogotá! Ahora tenéis tiempo para gritar. ¡Te fuiste a Bogotá a rogarles una victoria! Y así conseguir que alguien escuchara tus rolas. Siempre estará la palabra traidor en tu historia. Ni Colombia, ni México. Tu patria es el dólar. Vendido. Y si me escucha tu familia, bro, le pido perdón por destrozarte por partes, dejarte tanta lesión, porque miradlo. Se cree el rey de su nación, pero nunca pasó de bufón de la Inquisición. No. Era algo como... Mau, tienes que hacerme los coros. ¡Ahí voy, tequila! Mau, ¿por qué no me haces la comida? ¡Ahí voy, tequila! Yo cuando entro en una pelea. Mau, ¿me prestas a tu chica? ¡Ahí va, tequila! Como se nota que eres su fan y veías sus conciertos en primera fila. Pudo haber sido un mejor remate. Sí. ¿Y tu disco se llamó Metamorfosis? Sé sincero. Tu metamorfosis fue pasar de groupie a rapero. De asesino de Underdan a víctima de Gran Arcano, de campeón nacional a vergüenza del pueblo mexicano. El código. Ahí metió flow de batalla de Frises. ¿Cuándo? Y me sabe fatal someterte a esta humillación, así que te voy a dar un consejo, viene de corazón. Mira a estos chicos, tanto tú como yo empezamos como ellos. Animando en escenario sin saber qué son las tablas, rapeando en nuestro barrio sin cobrar por hacer barras. Así que piénsalo un par de veces cuando hablas y que tu ego nunca sea más grande que tus palabras. ¡No! ¿Arcano el que mejor salió parado contra Mau? ¿Por qué? Sin pedo, ¿no? Bueno, el Chili. El Chili. Chipo. Tu jefe. Control. Porque ganaste la God Level. Pero el nivel Dios no existe. No. ¿Cómo? Solo te siguen creyentes cegados que nunca mereciste. Y si algo tienes en común con Dios dentro de este sistema, es que todos hablan de ti, pero nunca apareces cuando hay problemas. El Chipo solo apareces en competiciones, rappers ese de no cartel, y no creces con repeticiones de antes de Gardel. Espero que ganar una batalla te dé el placer que tú nunca supiste dar a ninguna mujer. ¿Qué pedo con el...? Y escuché otro de sus discos que se llamaba Psicofonía. Así que busqué la definición de psicofonía y dice lo siguiente. Producción de sonidos que no responden a ninguna causa física aparente.
Es decir, que escucho mucha mierda, pero no veo ningún rival enfrente. No. Ninguna causa física, mental, social, nada trascendente. Así que aunque saques basura, poniendo títulos eres bastante coherente. Sí, bueno. That's right. Te gustan las mujeres bellas, pero aquellas no te aman. Eres la única estrella a la que ellas no reclaman. Y para una vez que consiguió follar con una groupie, duró menos que Danger resolviendo un cubo de Rubik. Ahora dime español. ¿Qué fue eso? Tito, pero trinco el micro y 5 litros de sangre brotan. Uno por la puñalada, 2 por tus promesas rotas. Dijiste ser una estrella, pero estás en bancarrota. 3 por tus preparadas, 4 por tu rap de idiotas. 5 porque ya no hay peli y te sigues creyendo el prota. Y el director de esta escena deja guionistas sin texto. Yo traigo planos de Polanski y Joachim Novak dando el resto. Ganaste la batalla de maestros, pero después de esto no vas a ser más que un repetidor molesto. Y molesto y molesto, siempre la misma canción. Yo no hablaré sobre Invert, pero toma una reflexión. Hay 2 tipos de personas, los que asumen que han perdido y los que van a llorar al árbitro cuando se ha acabado el partido. ¡No! ¡A la verga! ¡Sí! Arcano 1-0. Cojo frases de Juan y las transformo en kriptonita. Decir que tú improvisas es acto de surrealismo. Unos pedían freestyle, otros pedían escritas. Pero ¿qué más da si tú en las 2 ibas a hacer lo mismo? Que se las prepara, siempre con rimas preparadas por miedo a no dar la talla. Eso es un fallo de autoestima y espero que lo repongas. Asesino, has dado tu vida por las batallas, pero en la batalla de tu vida perdiste en primera ronda. No. ¡Round 1, Arcano! Estuvo muy poético el final. Es lo que te digo, güey, que siento que... Que los freestylers de alguna manera tienen una tabla que no tienen los battle caps para afrontar el público al menos, güey. Sí, seguramente. 50-50. 50-50. No, es del Mau, ¿no? Sin pedos. No, es 50-50. Estás pendejo. ¡Real bien México! Hecho, se rifó. ¡Aquí están pasando cosas! ¡Oh! El Maca lo sabía. Okay. Es el segundo round. ¿Estás ready, asesino? Saben que no me gusta contestar más de lo mismo. Pero en esta ocasión lo haré y sin un ritmo. ¿Sabes algo, mi hermano? Hay un nivel mayor que el de mi egocentrismo. Y ese es en el del micrófono y se llama mi liricismo. Dale. Por eso no le gusta. Y esas manos en el aire, ¿dónde está? ¿O qué? ¿Más volumen al beat o no? Pendejo. Y esta es una que todos se saben. Manos en el aire, hey, ¿o qué? Es el Coliseo, rap de verdad. Soy Horacio Quiroga, el que la gallina de Goya. Este pollo no es gallo, tiene más cresta que polla. ¡Jaca! Mi cuchillo lo desolla, es un ejército. ¿Qué dije? Así no va, pendejo. ¿Qué dije? Tiene más cresta que polla. ¿Por qué paras al round de asesino, pendejo? Pues está bien, ¿no? No, soy Horacio, escúchalo. Quiroga, el que a la gallina de Goya. Este pollo no es gallo, tiene más cresta mi polla. Tu pif es carne polla, de soya, pendejo. Mi cuchillo lo desoya. Meto un ejército en tu culo. Caballo de Troya. Ya lo sabes, te pongo a llorar como las cebollas son. Golpes de Chávez, de Márquez o de la olla. Mi flow se escribe con F de fuck you porque te folla. Ya fuiste, ya perdiste, entendiste, gilipollas. Yo sí que traje un espectáculo de verdad. Tanto que hasta van a llorar de la felicidad. Ver a nada, David Bisbal llorando en posición fetal, recibiendo papiza de la maldita vecindad. Soy el camino más corto hacia otra realidad. Una mancha de suciedad que no se borre la sociedad. Laberinto de soledad, tu imagen de autoridad. La luna cuando cubre al sol en su totalidad. Hijo de la tempestad, el amo de la oscuridad. Deidad escrita en escrituras de la antigüedad. Me ha nombrado de muchas formas la humanidad. Pero para ti es sencillo, llámame su majestad. Cógetelo, cógetelo. Dónale yo un chingo sin piedad. Te llueven gotas que duelen el 29 de agosto. Corre porque todo explota, es como el maratón en Boston. El idioma español lo enseñaron vosotros, pero los que lo perfeccionamos somos nosotros. Si no, España no tiene nada de culpa de que esta mierda haya nacido ahí.
pues respetamos al hip hop de tu país, pero eso es por el CPV, hijo de puta, no por ti. Ándale, payasito, haznos reír. Quiere llamar la atención, siempre tiene algo que decir. Ahora, ¿cómo te vas a tirar? ¿Ahora de qué te vas a vestir? Todos nos preguntamos con qué mamada vas a salir, ey, niña. Bienvenida a América Latina, te esperan 100 litros de ácido dentro de la tina. Mi línea es mezclar morfina con cocaína, te la clavo a medio pecho, es inyección de adrenalina. Y no me ganas, joder, tú no me ganas. Me siento como un avión cayendo hacia tu hermano. Me voy a comportar como mucho mu con Cooking Soul, y en su culo voy a cocinar bananas. Estás en una favela centroamericana, boca de una verdad de la mafia mexicana, en boca de una bestia que come carne humana. Estás en medio de Tepito a las 3 de la mañana. ¡Kabum! ¿Qué pasó, pana? De seguro vuelve sin tenis y va a comprar marihuana. ¿Qué te esperas de alguien que empezó en el rap por su hermana? Arcano. Vine a gritarte con rabia, cualquier ni arcana. Y sin dolor no te haces feliz. Así que deja de llorar, perra. Que en este duelo yo soy la ley. Y te vas a quedar gritando como Eli Guerra. Mi rap es hardcore, más core que la secta. Mi letra te inyecta la dosis perfecta. Pues hoy te vas. Y la balada de la cuca me vas a cantar. Pues he cortado tus brazos, tus piernas y ya no das más. Las manos en el aire, tu voz en la bocina. Mi ego por las nubes, su culo pa' mi vitrina. Su cabeza en una bolsa rumbo a tierra alicantina. Ahí está su pinche campeón, no me aguantó ni media rima. No me digas, tío, dime tu padre. ¿Quién quiere sangre? Ponga las manos en el aire. No me digas, tío, dime tu padre. Te fuiste a tomar por el culo, sea chingar a su madre. Round 2. ¡Asesino! ¡Segundo round! ¡Quiero su ruido! ¡Su puta madre! Un vato, ya cállate, Mau, no deja papel a Johnny. Hijo de su puta madre. Tiene más cresta mi polla. ¿No hay una versión con subtítulos? ¿Es cresta mi polla, pendejo? No. O sea, sí. Tiene más cresta mi polla. ¿Pero qué es lo que no sabía? O sea, una. ¿Te preferías una cantándola toda? Nah, ¿por qué, güey? Vete a la verga. A ver. ¿Por qué, güey? No, pues la gente. No me la sabría ni de pero subtitulada de a ver, güey. De a ver. A ver, pon. Busca. Pero que no en un vergo, güey. Es que ya no nos queda tiempo, padre. Híjole, ya no. Sí, no, sí tenemos tiempo, güey. Tenemos 5 minutos, güey. 5 minutos. Ponle subtitulada, güey. Ah, la verga, güey. Seguramente el poesía lírica la subió, güey. Seguramente el... ¿Cómo se llama? No sé. El vato este de los corridos pegados. No. ¿El Sónico? No, güey. Aquí está. A ver, vamos a cantarla todos, güey. Güey, tenés 2 millones a la verga. Esta es una que todos se saben, güey. ¿Por qué la quieres ver otra vez? Vamos a cantarla, güey. Vayas a la verga. Vamos a cantarla, güey. Bueno, saludos a Vale 14 Rams, que dice, ¿qué pedo? No, pensé que el garza no estaba ahí. Y luego el Cuaco dice, faltó el letrero de sarcasmo. Va. ¡Ah! ¡Cabrón! Esta es una que todos se saben mandar. Yo no me voy a poder, me voy a reír, güey. Ey, yo. Manos en el aire, ¿qué? ¡Ah! Yo. Soy Horacio, quiero ver que a la gallina te colla. Este pollo no es gallo, tiene más cresta mi polla. ¿Dónde van, güey? Mi cuchillo lo de soya, meto un ejército en tu culo, caballo de Troya. Te pongo a llorar como las cebollas son golpes de Chávez, de Márquez o de la olla. Mi flow se escribe con F de fuck you porque te folla. Ya fuiste, ya perdiste, entendiste, gilipollas. Yo sí que traje un espectáculo de verdad, tanto que hasta van a llorar de la felicidad. Verán a David Bisbal llorando en posición fetal, recibiendo patiza de la maldita vecindad. Hacia otra realidad, una mancha de suciedad que no se borra la sociedad. Laberinto de la soledad, tu imagen de la autoridad. La luna cuando cubre el sol en su totalidad. De pesar del amo de la oscuridad. Deidad, escrita en las escrituras de la antigüedad. Me ha nombrado de muchas formas la humanidad. Pero para ti es sencillo, llámame su majestad. Mátalo, písalo, mátalo sin piedad. Escúpelo, cuchíllalo, mátalo sin piedad. Dios, mátalo, maltrátalo, trátalo sin piedad. Escógetelo, cógetelo, cógetelo sin piedad. El 29 de agosto, corre porque fotos y otras como el maratón en Boston. El idioma español lo enseñaron vosotros, pero los que lo perfeccionamos somos nosotros, así que España no tiene nada de culpa de que esta mierda haya nacido ahí.
pues respetamos el hip hop de tu país. Pero ese por CPV, hijo de puta, no por ti. Ándale, payasito, hazlo reír. Quiere llamar la atención, siempre tiene algo que decir. Ahora, ¿cómo te vas a tirar? ¿Ahora de qué te vas a vestir? Todos nos preguntamos con qué mamada vas a salir. ¡Ey, niña! Bienvenida a América Latina. Te esperan 100 litros de gasolina dentro de la tina. Mi línea es mezclar morfina con cocaína. Te la clavo a medio pecho, sin inyección ya carnalina. Y no me ganas, joder, tú no me ganas. Me estás viendo como un avión cayendo hacia tu ventana. Me voy a comportar como mucho Mongol Cooking Show. Y en su escuela voy a cocinar bananas. En una favela de centroamericana, en una bolsa de la mafia de Gaga Mexicana. Con mi carne humana estás en medio de mi ojito a las 3 de la mañana. ¿Qué pasó, pana? De seguro vuelve sin tenis, se va a comprar marihuana arcana. Por su hermana Arcano. Vine a gritarte con rabia con quien Arcano. Un pendejo. Haces feliz. Así que deja de llorar, puerca. Y si lo ves, lo soy la ley. Y te vas a quedar gritando como una iguana. Más fuerte la secta, mi letra te inyecta la dosis perfecta. Pues hoy te vas. Y la palabra de la cuca me vas a cantar. Por si he cortado tus brazos, tu puerca y tampoco. Ya no das más, ya. Manos en el aire, mi voz en la bocina, bocina. Mierda por las nubes, tu culo pa' mi vitrina. Mi cabeza en una nueva tema de cantina. Ay, ese pinche campeón, ya me aguanta ni media dima. No me digas tío, a mí dime tu padre. Tú tienes sangre, ponga las manos en el aire. No me digas tío, a mí dime tu padre. No me digas tío, a mí dime tu padre. No me digas tío, a mí dime tu padre. Se ve, se ve, se ve. ¡Se chingó su madre! Te fuiste a tomar por el culo como Tesla de Castro. Güey, si está bien pasadote de verga. Gran round, definitivamente. Gran round, Alejandro. ¿Tú crees que es el round de Esqueritas con beat más mítico? Sin pedos, ¿no? ¿Qué otro hay? No. De hecho, creo que los otros del top 7 están del Mau también. Podría ser.